Di esaki i kon grave di esaki ta? Bon, si. Vooral e poblashon registrá, paso ta bon pa splika ku ta trata akinan di poblashon kaminda nos ta midi na promé instante den un senso, anto despues nos ta korigí den e añanan intersensal, pues mei di sensonan, nos ta korigí e data ei ku informashon di registro sivil ku nos ta haña, di migrashon, mortalidat i lógikamente nasimentu. Nos ta korigí e sifranan ei, keda korigí nan, te na e momento ku nos hasi un konteo di nobo. Pues sí, bo por bisa, en grandes rasgos e poblashon registrá ta bahando, sí. Sí, pero señor ta menshoná e poblashon registrá, pasobra nos no tin otro sifranan, pero los di e poblashon registrá tambe tin hende ku no ta registrá na Kòrsou. Korekto, tin hende ku no ta registrá. Lástimamente e atministrashon pa ku esaki ainda nos no por papia di nos tin algu tangibel. Nos tin ku sigui investigá huntu ku otro organisashonnan ta kiko nos ta papia di dje, pero senso ta por ehèmpel un vehíkulo ku lo bo por konta tur hende ku ta de facto riba e pais. P'esei e senso ta sumamente importante pa tur hende partisipá den dje, anto pa nos por haña un bista mas mihó di e poblashon. Sí. Pero kiko ta un motibu pa e poblashon registrá ta bahando? Sí. Bon, básikamente no ta diferente for di loke nos a anunsiá añanan anterior, ku nos poblashon ta perdiendo hendenan den kategoria di 0 pa eigenlijk bo por bisa 24 aña. Strukturalmente di akinan nos tin muchu tiki hende. Bon, motibunan ta opvio: nos tin muchanan ku ta bai studia, no ta bini mas, nos tin hendenan ta menos yu, tin diferente faktor ta un ròl ku e grupo ku ta birando strukturalmente menos. Nos ta nota ku si bo bai wak den e añanan, bo ta mira vooral e grupo ku ta entre 40 pa 44 aña tambe strukturalmente ta bahando. Esaki, lógikamente, si bo bai buska, hopi bia e ta mará na diferente faktor sosioekonómiko. Kaminda ku pasobra Kòrsou konosé mas tantu migrashon, mortalidat ku kos no ta di tal signifikansia ku bo ta bisa, ok, te mortalidat ta pone preshon. Aunke nos a konosé periodo di COVID un subida, un subida, pero e no ta di tal signifikansia riba e migrashon. Pues e grupo 40 pa 44 aña ta migra. E hende ku ta sali for di Kòrsou pasobra nan tin un trabou den otro pais. Por ta esei por ta hungando un ròl. Ke men ku hendenan ta debí na nan situashon sosioekonómiko ta disidí pa bai biba otro kaminda. Anto, ya, loke nos sa kaba, strukturalmente e grupo di 60 plus, dus hendenan di 60 aña bai ariba, ta krese, ta keda krese, ta keda krese, ta keda krese. Pues nos poblashon ta birando menos ku hóbennan, e hendenan di 60 aña ta birando mas tantu, pues hende ta biba mas largu, grupo hopi hende di edat riba nos isla, nos no ta hañando refreshment, ke men nos no ta hañando hende pa den keda den pais pa nan kontribuí na e parti ekonómiko di pais. Tin komo konklushon bo por bisa ku esaki ta algu preokupante si pa nos komunidat, ku tin menos hende ku por traha. Korekto. Mi ta kere e tin influensia riba tur tipo di desaroyo, hende ku por traha, hende ku por kontribuí na bo ekonomia, ya, hende pues ku ta por krea un fondo di penshun pa otro ku ta bini, etcétera, etcétera. Dus ta algu ku tur hende tin ku paga tino hopi bon. Sí, mi ta kere ku nos komo pais lo tin ku bai para